Nyob zoo txhua tus cov phooj ywg na, hnub no ces kuv tuaj mus taug kev ua si na yom, ces kuv lam thaij me ntsis rau peb saib xwb os. Leej twg pom no ces ho thov pab txhawb nqa thiab, pab tiv tas thiab pab tsa ntiv tes rau kuv na. Es lwm zaus kuv thaij tshiab no ces nej thiaj li pom na yom. Ces hnub no ces kuv tuaj ib leeg xwb na. Kuv yuav taug txoj kev no no puag saud na yom. Ces nej nrog kuv saib thiab na yom, saib peb taug txoj kev no mus zoo li cas na yom. Txoj no ces kuv kuj tsis tau tuaj dua thiab na yom. Ces kuv tuaj zaum no ces thawj thawj zaug xwb. Kuv tuaj mus ncig saib teb chaws puag saud na yom. Tej no ces hav zoov loj li loj. Ntshe muaj mab thiab muaj tsov tib si os. Tej hav zoov no ces loj kawg nkaus li yom. Yus ib leeg xwb ces kuj tsis tau luag thiab. Sawv daws nrog kuv saib na. Puag pem no lawv tseem cog ib phab zaub thiab na yom. Cog loj kawg li os. Hauv no ces yog ib lub xub zoo puag saum na. Ntawm no ces yog hav zoov li xwb os. Thaij rau nej saib ces saib cov du du yom. Nyob ntawm no kiag no ces fab fab na. Xub zoo tob li tob xwb os. Ua siab ntev saib na, ib chim no kuv txog puag saum no ces kuv mam thaij tig rov qab los rau puag nram no rau peb lub teb chaws nej saib yom. Kuv tuaj ib leeg xwb ces kuj tsis tshua tau luag thiab na yom. Ces mus txog puag saum no ces kuv mam thaij rov qab tig los saib peb qhov chaw nyob thiab peb lub teb chaws na yom. Tuaj ib leeg xwb ces tsis muaj tus hlub thiab kho siab kawg li os. Txoj kev no kuj deb kawg na yom. Yuav nce puag saum roob no ces yuav vam ob peb lwm kev li os thiaj li mus txog puag saum. Tej no ces xub ciaj xub ntoo xwb os. Tuaj ib leeg xwb ces tsis muaj tus hlub ntshe laj nce txog puag saum thiab lauj. Ces no txog puag saum no ces kuv mam thaij tig rov qab los rau nej saib na. Ua siab ntev nrog kuv saib mus thiaj li pom zoo os, thiab paub peb lub teb chaws na yom. Lub teb chaws Nyab Laj na. Kuv nyob qaum teb Nyab Laj na. Leej twg ncig tuaj txog no ces ho tuaj saib kuv thiab yom. Cov kev no twb tsis muaj neeg dhau ne yom. Tsawg tsawg neeg dhau xwb ces lawv tuaj ua hauj lwm no ces lawv thiaj dhau xwb. Tsis ua hauj lwm no ces twb tsis muaj neeg dhau, ib hnub no twb tsis muaj ib tug neeg dhau los. Yus txiv neej yus thiaj kam dhau xwb ne yom. Yog tias poj niam no twb tsis kam tuaj thiab, ntshe muaj laib muaj hlau ntes thiab. Peb nyob pem no ces ze Suav teb ces ntshai hlau thiab ntshai laib na, tsam lawv ntes mus muag tsuj kuj lawm. Ib zaug no muaj tsis poob nag los thiab yom. Nrog kuv saib, tsis muaj dab tsi thaij ces kuv ib leeg xwb ces kuv thaij txoj kev peb saib xwb na yom. Ces kuv yuav taug txoj kev no mus puag saum no na. Kuv yuav taug mus puag saum lub roob tsua loj saud na yom. Ces kuv li thiaj li thaij ua ntej thaum kuv tuaj mus na yom. Ces Ib chim txog puag saud no ces kuv mam thaij tig rov qab los puag nram cov chaw peb nyob na yom. Ces nej ua siab ntev nrog kuv saib thiab na yom. Nrog kuv saib, nej pom nej pab txhawb nqa rau kuv thiab os. Cov ke no ces kuj tsis nce toj thiab na yom, muaj tsis tiaj tiaj mus xwb na. Lub roob tsuas saum no mas loj kawg nkaus. Puag pem qhov qab tsua dawb no yog muaj qhov ntau yom. Yog thaum twg kuv mus txog pem no ces kuv mam thaij cov qhov rau peb saib na yom. Ces txoj kev no ces nws yuav mus puag saum lub dawm no na. Mus txog saud nws ces yuav vam ib txoj qhov saud rov qab los mus tom no thiab. Ces ib txoj ces hla plaws dawm sab nraud na. Ces tuaj ib leeg xwb ces laj mus kawg, tsis muaj tus hlub nrog ua ke ces kho siab heev. Lam tuaj mus ncig saib teb chaws seb nws zoo nkauj npaum cas xwb na yom. Saum no ces tsis muaj zos na. Saum no ces tas zos, zos ces nyob nram qab hav nram no xwb na. Cov kev no ces lawv kuj nchuav tsis mus thiab na yom. Ces nws kuj zoo zoo xwb ces yus tuaj los kuj tsis laj thiab. Tsis muaj tsheb ces tuaj taw xwb os. Yog kuv xav mus puag saum lub dawm no tiam sis kuv ib leeg xwb tsis tau luag thiab, ces tsis mus xav. Ces thaum twg no yog mus coob coob leej no ces mus txog saud no ces kuv mam thaij nej saib na. Kuv mus ib leeg xwb ces tsis tshua tau luag thiab ne yom. Tej no ces hav zoov hav tsuag xwb, yus ib leeg xwb ces yus kuj muaj tsis ntshai ntshai plis tej thiab. Teb chaws loj hav zoov loj li no, tej zaum muaj plis thiab. Yog txoj kev ces nws tav pem no rov qab los mus tim nim no, tav tim no los mus na, chaw xub zoo xwb os. Tej xub zoo no ces yus ib leeg xwb ces ntxim ntshai thiab. Tiam sis yus xav saib teb chaws zoo nkauj ces yus ho tuaj mus xwb. Tsis muaj phooj ywg ces tuaj ib leeg xwb os. Lawv cog ib phab zaub pem no na yom, ib pliag kuv txog pem no ces kuv mam thaij lawv phab zaub pem no rau nej saib na yom. Cov zaub pem no ces lawv tsis cog noj na, cog muag xwb. Xyov nej teb chaws ces hu li cas yom, peb teb chaws ces lawv hu tias kua txob liab ne yom. Ces cov no ces lawv sau sau mus sab Suav teb thiab, ces lawv cog muag rau sab Suav teb xwb yom. Tuaj ib leeg ces laj hawb hawb thiab. Ib chim txog puag saum no ces kuv mam thaij tig rov qab los puag nram uas chaw peb nyob ne yom. Peb nyob ib lub kwj ha txog nram no ces muaj ib lub nra tiaj tiaj ces nyob rau nrad xwb na. Xyov nej ua tiag nrog kuv saib na yom. Tej zaum kuv txog puag saum lub roob tsuas siab saum no ces kuv thaij los ces teb chaws ntshe tseem yuav zoo nkauj tshaj thiab ne yom. Tam sim no ces kuv tsuas thaij taug kev uas kuv tseem tuaj mus xwb. Ces ib chim no ces txog puag saum no ces kuv mam li thaij rov qab los nram peb qhov chaw nyob ne yom. Tej no ces lawv tseem tuaj cog zaub nyuag txog thiab na. Ze kev tsheb no ces lawv cog ces lawv rau tsheb luab xwb. Txog na, txog cov zaub kuv hais nej na yom. Ces kuv mam thaij cov zaub nej saib ne yom. Cov zaub ces yog cov nplooj liab ntawm no rau puag saum na. Tag nrho ntawm no rau puag saum na. Cog tag ntug zoo xwb ces nce tau puag saum ne yom. Xyov thaij deb deb tsam nej tsis paub ne yom. Ces kuv mus ze kuv mam thaij rau nej saib na. Qhov zeb qhov cav li xwb mas nyuaj kawg nkaus. Yus yuav ua ib qho dab tsi los nyuaj tshaj plaws. Kuv qhov puag hauv no tuaj na, qhov puag nram hav tuaj na. Ces ib zaug no ces nyuam qhuav tuaj txog no xwb na yom. Laj kawg, tseem yuav pais txoj kev no puag tim roob puag nraud, txog nraud mas teb chaws yam zoo. Ces kuv qhia zoj zog nej na. Cov no qab nplooj mas liab liab yom, ces qhov nplooj ntsuab ntsuab na. Cov no ces lawv cog muag xwb os. Peb teb chaws pem no ces peb hu tias zaub kua txob liab na yom. Ces xyov ib txhia kuj tsis paub na yom. Ces cog ntau ntau ntawm no puag saum lawm. Muaj ib txoj kev dhau no saud thiab, tiam sis mas kuv tsis mus saud na. Kuv ces kuv qhia nej li no xwb, kuv rov qab los mus hauv kev no puag tim lub roob uas ntawm sab puag tim. Cov kev qhov zeb xwb mas nyuaj kawg nkaus. Mus ib leeg puag tim ntshe yuav kho siab tshaj os. Lam muaj tus hlub tuaj mas ntshe yus mas ntshe yuav lom zem tshaj hnub no ne yom. Tsis muaj tus hlub thiab ces yus tuaj ib leeg xwb ces tej zaum kuj tsis tshua tau luag thiab. Ces yus kuj ua siab loj loj ntuj mus xwb na. Ces tsis muaj dab tsi thiab ne yom. Xub zoo muaj tsis tob ces yus tsis tshua tau luag ntau xwb. Cov kev no ces kuv tuaj li ib ob zaug xwb na. Txoj kev no ces nyob tsis ncaj qhov chaw uas kuv mus thiab nyob tsis ze rau kuv lub tsev na yom. Ces yuav tshwm tiag na, ua siab ntev saib ne yom. Ces yuav pais puag tom no ces mus puag nram qab hav ces thiaj li txog puag tom no ces thiaj ntsia pom puag nram na. Ces tsis muaj ib txoj ntoo zoo tshaj plaws na yom. Ces nws tseem dauv cov cag na yom. Ces nws tseem dauv cov cag los thiab. Zoo kawg nkaus. Cov cag qhov saum no los na. Lub pob ntoo saum no na yom. Ces nws dauv ntawm zaj tsa zeb los zoo nkauj heev os. Yom, ntoo no ces peb hu cev dej na, xyov nej hu li cas na yom. Nyias nyob txawv nyias teb chaws ces nyias hu nyias lawm thiab na yom. Ces ib zaug no ces ntuj toom kav lawm lawm, toom tshwm peb lub teb chaws lawm na yom. Ces kuv thaij qho me rau peb saib na. Ces peb teb chaws ces nyob kho siab li no xwb ne. Poob thaj puag tim poob ntuj mas nyob rau puag nram qab hav, kuv qhov puag nram tuaj na. Puag tim no ces yog zos Hmoob na. Ces no kuv txog puag tom no ces kuv mam thaij rov qab los hauv lub zos loj ne yom. Ntawm no ces muaj Hmoob thiab, muaj Yiv, muaj Mab, muaj Co na yom. Ces kuv taug kiag txoj kev no puag nraud, ces xyov mus txog puag tod ne yom, seb puas tau luag, tau luag no ces mus sab nraud mam thaij rau nej saib na. Yog tsis tau luag no ces txog puag tom dawm no xwb. Ces tuaj ib leeg xwb ces tej zaum ntshe yus ho ncig txog tej no xwb, mus deb dhau no ces yuav tsis tshua tau luag thiab na yom. Ces ib chim no ces muaj tsis laj los thiab na. Chaw nyob ces nyob puag nram na. Ib chim txog puag tod no ces kuv mam thaij nej saib yom, ces thiaj li pom zoo. Lawv tseem ua dab tsi no thiab? Phiaj na, phiaj taug kev na. Yog tej zaum ces kuv tsis tau qhia nej yom, nyob nyob ces muaj sij hawm ces kuv mam qhia nej tias txoj kev no nws mus rau qhov twg thiab nws zoo li cas na yom, thiab nws ntxim ntshai npaum li cas ces kuv mam qhia rau nej. Tam sim no ces kuv tuaj ib leeg xwb ces kuv tsis qhia na yom. Ces yuav tawm peb lub zos lawm tiag na, mus ib pliag tom ntej no thiab ces tshwm plaws peb lub zos mas toj roob hauv pes nyob toj siab xwb mas, nyob toj roob siab li siab xwb os. Nej cov nyob nraug ces nyob chaw tiaj tiaj zoo nkauj xwb. Peb nyob toj siab ces toj roob los toj roob xub zoo xwb. Niaj hnub pom toj roob hauv pes xwb. Nej nyob nram nraud no ces pom saum ntuj thiab chaw tiaj tiaj xwb ces yus niam yus txiv yus los nyob toj siab ces yus kuj nyob tau zoo kawg thiab mas. Yuav tshwm lawm tiag na, ua siab ntev saib ne yog. Ces kuv tuaj ib leeg xwb ces maj mam tuaj xwb. Hawb hawb thiab ces maj mam xwb ne yom. Ces los ua siab ntev saib, kuv tsuas thaij txoj kev peb saib xwb ces ntshe muaj ib txhia phooj ywg lawv tsis nyiam xwb ne yom. Tiam sis leej twg nyiam no ces ua siab ntev saib ces tsis no kuv mam tig rov qab los rau peb lub zos nyob phub nrhav qab hau no yom. Txoj kev no muaj tsis deb yom. Ces los ua siab ntev saib. Zaum no ces kuv yuav tig rov qab los na yom. Ces kuv nce puag saum no ces kuv thiaj tig tau los na yom. Ntawm no na, peb lub toj roob hauv pes nyob zoo li no yom. Ces kuv qhov puag nrad tuaj na. Ces kuv tuaj txog no ces siab kawg nkaus lawm na yom. Yog txog puag saum lub, ces mus txog puag saum lub roob tsua no ces ntshe haj yam yuav zoo nkauj na. Puag saum no na yom, tig rov qab los puag nrad no mas ntshe yuav zoo nkauj tas tas li os. Teb chaws mas nyob puag hauv hav xwb na. Nram no ces yog ib lub khw na yom, ces yog ib lub khw nyob rau hauv qab hav hauv no na. Ces ib chim no kuv txog puag tom no ces kuv mam rov qab thaij peb saib na yom. Ces nws ho pom thiaj li pom tas thiab. Ces ib zaug no ces nyob no xwb ces nws pom tsis tas na yom. Ces tuaj txog daim lawm tiag na, txog daim mus sab nraud lawm tiag. Tuaj ib leeg xwb ces kho siab kawg. Muaj tus hlub tuaj thiab mas ntshe coj mus puag saum lub roob siab saum no ua si mas ntshe yuav lom zem tshaj. Saum no ces ib lub roob tsuas roob zoo roob zeb na yom. Ces ib zaug no ces toom pom yuav tas ne. Kuv txog puag tom ntej zos no ces thiaj pom tas ne yom. Ces kuv qhov puag tim no tuaj na. Puag tim no tuaj ces lub roob nram no puag nraud ces hav zoov loj xwb os. Puag nraud no mus ces tseem muaj zos thiab na. Nram lub dawm no puag hauv ces muaj ib lub zos thiab. Yog puag tim no ces xub zoo loj li loj xwb. Ces yuav tos txoj no kev no rau puag tom no mas thiaj tshwm puag tom ne yom. Ces tsis muaj neeg thaij ces kuv ib leeg xwb ces tsis muaj neeg thaij kuv rau nej saib na. Kuv tham lus no xwb ces ntshe nej tsis tau pom kuv tus kheej tseeb tseeb ne yom. Ces thaum twg muaj phooj ywg nrog kuv ua ke no ces kuv mam kom nws thaij kuv qhia nej yom. Tej zaum ces muaj ib txhia phooj ywg ces peb teb chaws no ces kuj tuaj txog thiab. Muaj ib txhia ces lub teb chaws no ces kuj tuaj tsis tau txog na. Peb lub teb chaws no ces nyob ze ze rau sab Suav teb ne yom. Ces nyob nrog Suav teb xwb ces peb yam pem no ces kuj paub thiab. Cov phooj ywg nej nyob deb nram nej ces ho tsis paub yom. Ces kuv tsuas lam thaij li no rau peb sawv daws saib xwb yom. Txog no ces ob txoj kev tshuam lawm na. Ib txoj mus ib tog lawm na yom. Txoj mus pem ces kev av, txoj rov qab vaj no ces, txog no ces nraim thiab. Sib ntawd na, kuv nrog tom ntej no thiab ces kuv mam li tig rov qab mus saib lub khw ib zaug yom. Txoj kev no ces pais puag saud lawm. Tej no lawv cog zaub nyoog ntxuab siab xwb. Txoj kev no ces tig rov qab los mus puag tim no lawm. Tim ntawd los mus sov puag nraud. Ces tuaj ib leeg xwb ces xyov puas mus nraud na yom. Ces rov qab nrog kuv mus saib khw na. Nram no na yom. Sib ntawd saib na. Tim no na yom. Peb lub zos lub no xwb os. Tiam sis yog tias kuv lub tsev tiag tiag no tsis nyob hauv no thiab na. Hauv no tsuas yog peb lub khw tab laj xwb na yom. Ces hauv no ces kuj ua tsev ntau kawg na. Ces kuv lub tsev ces nyob puag pem no lawm, hla lub roob puag nraud na. Ces kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no xwb yom. Ces kuv thiaj li nce tuaj puag saum no thaij saib teb chaws thiaj zoo nkauj na yom. Ces hauv lub zos no ces nws tsis muaj Hmoob na, nws muaj li ob peb tsev xwb os. Ces tseem yiv xwb na yom. Ces yiv tas xwb nyob rau hauv no ne yom. Tiam sis ces ntawm no ces yiv ces thiaj muaj pheej yim nyob rau ne xwb os. Rau qhov txhia chaw mus ces tseem Hmoob tas xwb ces yiv los peb paub hais lus Hmoob yam Hmoob tas xwb. Ces hauv lub zos no ces kuj ua tau cov tsev zoo kawg nkaus na. Txawm nyob toj siab xwb los cov tib neeg lawv kuj khwv khwv ua tau zoo tshaj plaws ib yam hauv nroog nyob thiab na yom. Yog piv hauv nroog los ces hauv nroog dim zoo tshaj, yog nyob rau toj siab ces muab piv ces kuj zoo lawm thiab ne yom. Ces cov tsev los lawv kuj ua zoo kawg nkaus thiab ua peb tshooj thiab ua peb xab lawm na yom. Ces qhov no ces kuj yog ib qho nram tiaj tiaj kawg thiab na, zoo zoo nyob kawg thiab. Lawv ua lub tab laj nyob rau hauv no ces kuj zoo, cov tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus ncig tab laj ua si thiab ne yom. Ces ib sim no ces kuv tuaj yuav txog qhov siab na. Puag saum lub roob tsuas saum no ces tseem siab tshaj na yom. Ces xyov kuv puas yuav mus laib thiab na yom. Ces kuv ib leeg xwb ces xyov puas tau luag mus thiab. Ces ntshe yuav rov qab los xyov yuav mus thiab. Yus ib leeg xwb ces muaj tsis tshua tau luag na yom. Ces puag nram no ces yog kuv qhov chaw ua hauj lwm na, kuv qhov chaw hauj lwm ces nyob hauv no, ploj hauv no na yom. Ces puag tim no ces yog lub tab laj uas peb ncig ncig na. Yus txog hauv no ces kuj tsis zoo nkauj thiab na yom, tiam sis tuaj txog puag saum no ces saib mus hauv ces yeej tiaj tus zoo nkauj kawg uas cov tsev los loj siab siab los tsev ntau kawg nkaus thiab. Yog nyob rau hauv ntses ces kuj tsis pom ho ntau zoo ne yom. Ces cov toj roob ces peb nyob toj siab na. Puag pem no mus ces mus puag nraum lub roob no ces kuv lub tsev nyob puag nraum ne yom. Ces kuv tuaj ua hauj lwm hauv no xwb ces kuv thaij ntsis hauv no rau peb saib xwb ne yom. Thaum twg kuv mus tsev no ces kuv khoom no ces kuv mam mus thaij uas pem peb zos peb lub tsev chaw nyob, mam thaij cov mus rau Suav teb, cov kev tiaj tus zoo nkauj nyob rau Suav teb los muaj, peb nyob pem los kuj muaj chaw zoo kawg na, muaj ib tug dej loj kawg nkaus. Ces thaum twg kuv mus txog pem no ces kuv mam thaij nej saib na. Ces hauv no ces muaj tsev kawm ntawv thiab. Yog nce txog puag saum lub roob tsuas siab siab saud mas ntshe haj yam yuav zoo nkauj los mus nrad na. Ces kuv mus ib pliag puag saum no yom, txog puag saum no seb zoo li cas ces kuv mam rov qab tig los los yog cas ne, yuav mus txoj twg thiab, xyov yuav mus txoj twg thiaj zoo ne yom. Ces nrog kuv saib na, ntshe kuv tag txoj no na yom. Ces kuj xav mus kawg, Tiam sis mus rau puag tim no ces tsis tau luag thiab na. Ces deb kawg nkaus na yom. Ces kuj xav mus thiab na yom, ces muaj sis deb thiab ces xyov puas mus ne, saib txoj kev seb puas zoo mus. Xub zoo xwb, tsis tau luag ne yom. Ces mus txoj pem no los kuj xub zoo thiab. Ces ntshe yuav so ib chim no ces, so ib chim no seb, ib pliag ntshis seb yuav mus txoj twg. Ces ib pliag no ces kuv mus no ces kuv mam rov qab thaij nej na. Ces ib pliag no ces kuv so no ib pliag cov no yom. Kuj muaj neeg hais lus ho tuaj thiab, tsis muaj leej twg yuav tuaj so no thiab lauj. Ces li ntawd na, ib pliag kuv mus kuv mam rov qab thaij nej saib na yom. Kuv tuaj ces kuv tuaj puag hauv lub hav no na, qhov txoj kev hauv no tuaj na yom. Ces nej saib kuj kho siab thiab yom, xub zoo xwb ces kuj tuaj dhau xub zoo ntau yom. Ces qhov puag hauv tuaj na yom, ces vas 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 puag tim ces mam tuaj tshwm no na. Ces tuaj saum no ces suam yaj kawg nkaus. Puag tim no ces xub zoo loj loj puag nraud xwb na. Ib zaug no ces so na yom, so hauv yeeb ces me ntsis no ces mam rov qab mus seb yuav mus txoj twg na yom. Ces ua siab ntev saib os. Kuv twb ib leeg xwb ces ua tsis tau dab tsi thiab thaij tsis tau dab tsi zoo nej los saib ne yom. Nrog kuv saib teb chaws peb teb chaws Nyab Laj ces thaum twg muaj khoom no ces kuv thaij tau cov zoo no ces kuv mam rov qab tso rau peb sawv daws saib nawb. Cov xub zoo no ces kuj loj loj thiab. Saum no ces ib lub xub zoo loj kawg na, ntawm no mus sab nraud ne yom. Ces saum no ces kuj tsis kam nkag mus thiab. Tej xub zoo li no xwb os. Ces txog no ces kuv tsis mus lawm na, ib leeg xwb ces tsis tau luag na yom. Ces kuv rov qab lawm, ib zaug no ces ntuj ua tshav tuaj thiab ces kuv yuav rov qab mus na. Los txog no ces yuav rov qab saib tej qub chaw los mus xwb na. Ces tuaj ib leeg ces kho kho siab ces taug kev tuaj ncig mus ua si xwb os. Ces rov los mus xwb, ib leeg xwb ces tsis tau luag lawm, ces rov qab los mus xwb. Txoj kev no ces kuj tsis muaj neeg dhau thiab ces yus ib leeg xwb ces muaj tsis txias thiab, tsis tau luag thiab ces rov qab pais los mus xwb. Zaum no mus pem tsev teem ne, zaum no ntshe twb yuav muaj ib teem na. Ces rov los xwb nej, mus txog puag nram no ces kuv mam thaij nej. Txog puag nroog no, tab laj no yom, tsis yog nroog, tab laj xwb, yuam kev thiab. Txog puag nram tab laj no ces kuv mam mus thaij cov tsev tab laj rau nej saib. Ib zaug no ces los ib leeg xwb. Nej puas tau paub txog ntoo no yom? Txog ntoo no ces peb toj siab ces muaj cov ntoo zoo no na. Ces no ces tom tom neeg os. Ces peb hu ua txhais na. Ces cov no ces yus txiav ces yus kov ces tom khaub khaus yus ib ce li mas, ib ce ua pob noo ntws li xwb. Mas twb tsis muaj neeg kav txiav na yom. Yog kuv ces ho tsis ntshai na yom. Kuv ces kuv txiav ho tsis tom kuv. Yog muaj ib txhia phooj ywg no ces ho tom na. Ib txhia ces nws ho tsis tom, ib txhia nws ho tom. Cov no ces yog cov txhais uas tom tom neeg kiag. Yus kov, yus tsis kov ces nws tsis tom thiab, yog tias yus mus kov kiag txiav kiag no ces thiaj tom yus ne yom. Ces cov no ces muaj tsawg tsawg ne yom. Ces peb nyob toj siab ces kuj muaj ntau ntau ne yom. Ces nws tseem muaj cov zaub kig thiab, peb hu tias zaub kig no. Cov ntawd ces cov kub kub neeg na, ces tuaj ntawm no ces tsis muaj yom. Yog thaum twg kuv mus pom no ces kuv mam thaij nej saib na. Muaj ib txhia phooj ywg lawv mas tsis paub ne yom, ces lawv tuaj txog peb teb chaws toj siab no ces lawv tsis paub no ces lawv kov ces kub thiab, kub ces mob kawg nkaus na. Cov nplooj no nrov zoo kawg nkaus. Xav tshuab ib zaj nplooj peb mloog thiab mas yog, tiam sis tuaj ib leeg xwb ces tsuas kav tshuab thiab, kuj tsis paub tshuab nplooj ntau thiab. Tiam sis kuj xav xyaum tshuab ces yus tuaj ib leeg xwb ces yus tshuab tsis tshua tau luag thiab. Tej hav zoov loj loj, hav zoov ntxuab siab li no xwb ntshai muaj dab muaj tsov, muaj poj ntxoog, yus tshuab ntshai thiab. Ces rov qab los xwb ces tsis muaj chaw zoo saib ua si ne yom. Cov nplooj tshuab ces xis kawg, sim tshuab qhov me xwb na. Tsis muaj ib rau txiv pom tuaj tsaug siab li siab nyob saum no thiab. Ntxim qab kawg mas tiam sis yus ib leeg xwb ces muab tsis tau noj thiab yom. Dai tsag zeb puag saud xwb ces peb teb chaws no kuj muaj cov tshuaj zoo kawg nkaus, tiam sis nyob rau cov hav zoov hav tsuag li no xwb. Ncig chaw mus saib nyob thiaj pom no yom. Ces ib zaug no ces rov qab los mus xwb. Muaj ib tug noog yom, noog loj nyob puag hauv no na. Dhia puag hauv, hauv xub zoo. Xub zoo loj kawg. No noog dhia pawg pawg xwb los yus kuj ceeb tas tau tshee ntshai. Noog mas ua rau yus pub plig tas. Yus ib leeg xwb mas tsis tau luag thiab mas noog tseem nkag txhij txhua txhij txhua ua yus pub plig tas yus ntshai tshaj. Zaum no ces rov qab los pem. Ntawm no ces muaj tej yam txaus ntshai thiab na, yog kuv ib leeg xwb ces kuv tsis piav rau nej mloog na yom. Thaum twg muaj sij hawm no ces kuv nrog cov phooj ywg ob peb leeg tuaj txog puag saum lub roob dawm no ces kuv mam piav rau peb mloog na yom. Ces qhov chaw los kuj txaus ntshai thiab, nyob ze Suav teb ces kuj muaj tsis ntshai ntshai na yom. Yog yus ib leeg xwb ces yus kuj ntshai, yog tias tuaj coob coob no ces yus muab piav tham los los kuj tsis ntshai na yom. Ces tuaj ib leeg xwb ces muaj tsis txiam thiab ces tsuas kav piav txog cov kev txaus ntshai li no. Ces rov los txog puag hauv hav no na, puag tim roob tsuas no puag nraum xwb, kuv mus puag pem los na. Kuv txog puag pem los ces kuv rov qab los mus xwb. Tej xub zoov tim no mas ntxim muaj mab daum ntag. Nyob kuv muaj sij hawm kuv tuaj mus vov cuab mab daum kuv mam thaij rau nej saib. Kuv ces ib tug neeg kev vov hav zoov thiab na, tiam sis tej chaw no ces muaj tsis deb zog, kuv tsis tshua tau luag thiab. Ces thaum twg kuv mus txog peb lub roob zeb roob tsuas nyob ze tsev no ces kuv mam thaij thiab kuv vov no ces kuv mam thaij nej saib. Ces no ces nqis rov qab los xwb, tsis tau luag, ces rov qab los mus xwb. Ntawm no ces teb chaws txias txias li ces yus tuaj tsis kav ces tsis tau luag na yom. Teb chaws no ces zoo tuaj ua si kawg thiab na. tseem muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ne yom. Tseem muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ces lawv qw qw saum no yog Hmoob los yog Yiv los yog Suav ne? Haj yog kuv tsis mus na yom, kuv mus ces ib chim no kuv txog saud ces kuv raug ntes mag kaw thiab ces tsis muaj leej twg tuaj pab tau kuv li. Yog kuv rov qab los ne zoo kawg nkaus na. Mus saum no ces lawv tav tav ces lawv muab yus ntes kaw saud ces tsis muaj leej twg paub ntag ho. Ces lawv ntes kaw saud ntshe yuav nqa nyiaj tuaj txhiv yus mas thiaj tau los thiab. Lawv coj yus mus sab Suav teb ces khaws tua dawb xwb ntag las. Ntawm no ces yog Suav teb, ze Suav teb na. Ces puag tim lub qab tsos no kuj zoo nkauj kawg nkaus na yom. Ces muaj xub ntoo, qab zeb du dais, qhov zeb qhov cav qhov tsua, tseem muaj tej khaum zoo nkauj thiab. Thaum twg kuv nce txog puag saud no ces kuv mus thaij cov qab zeb qab tsua chaw lub qhov tsua puag saud ne. Muaj ib qhov tsua loj kawg nkaus zoo nkauj kawg na, nyob rau puag saud. Ces zaum no ces rov qab los mus xwb, los mus tsev xwb. Qw qw puag pem dawm pem tuaj no yom. Ces yog nom xwb kab. Ces nom tuaj mus ua hauj lwm xwb, nom tuaj mus xyuas phiaj zeb los yog ua dab tsi. Ces lawv tseem muab ua tau cov zoo kawg thiab yom. Ntawm no lawv tseem thauj ib co tsev liam tuaj pov tseg thiab. No ces rov qab qis cov kev lem lem zoo li qub xwb. Teb chaws no ces lam thaij li no rau nej saib xwb tsis zoo nkauj na. Nej tsis nyiam los txhob thuam thiab os. Yog leej twg nyiam no ces pab txhawb nqa rau kuv thiab ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg uas tseem txhawb nqa rau kuv thiab na yom. Nej pab txhawb nqa kuv thiab, thaum twg muaj tej zoo no ces kuv thaij tuaj ces nej ho xub pom ntej thiab, nej thiaj tau saib yom. Ces lawv tseem qw qw saud tuaj, ntshe yog nom, tsis paub mas xyov peb hais tias nom ne xyov nej puas paub yom. Ces peb hais tias, kuj tsis paub hais nej cov lus thiab. Nej nyob Nplog teb Thaib teb ces tsis paub hais nej cov lus thiab. Ces peb sab Nyab Laj teb no ces hais tias tub ceev xwm ne yom. Tub ceev xwm lawv tuaj mus xyuas teb chaws ces kuj tsis paub hais nej cov lus, lus Nplog lus Thaib ces xyov nej hais li cas. Ces tsis paub hais los kav liam ne yom. Ces kuv hais li ntawd ces ntshe nej yuav tsum nkag siab thiab. Yog no ces rov qab los mus xwb, yuav los mus pw dab ntub ne yom. Zaum no ces mus pw tsis tau ces mus kaus maiv ua si xwb. Vim kab me no mas quaj kho siab khuav, yus ces nyob ib leeg kho siab khuav nrog kab noog nyob, vim kab noog muaj txij muaj nkawm es yus yuav quaj kho kho siab. Yus muaj yus txij yus nkawm thiab os. Yus txij yus nkawm nyob tsev lawm ne, ces yus tuaj ua hauj lwm ces yus kho kho siab kawg thiab. Tiam sis yus kuj xav tias muaj txij nkawm no ces kuj tsis kho siab ntau thiab yom. Ces yus twb muaj tus hlub lawm thiab ces yus kuj tsis laj thiab na. Me noog na, me noog, cas yuav puab kho siab luaj. Ces kuv los ntsib nej li no xwb yom, los ntsib li no xwb ces mas nyob zoo rau nej txhua tus cov phooj ywg sawv daws na, ua tsaug ntau ntau. Teb chaws ces yus kuj tuaj tsis kam ces yus muaj tsis ntshai thiab. Yog tias tuaj kam kam no ces yus kuj tsis txaus ntshai na yom. Ces me noog txhob hem kuv ne. Me noog mas ya plig plug plig plug mas. Teb chaws no ces zoo tuaj ua si kawg thiab na. Tsis muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ne yom. Tsis muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ces lawv qw qw saud no yog Hmoob los yog Yim los yog Suav ne? Haj yog kuv tsis mus ne yom, kuv mus ces ib chim no kuv txog saud ces kuv raug ntes mag kaw thiab ces tsis muaj leej twg tuaj pab tau kuv li. Yog kuv rov qab los ne zoo kawg nkaus na. Mus saud no ces lawv tav tav ces lawv muab yus ntes kaw saud ces tsis muaj leej twg paub ntag ho. Ces lawv ntes kaw saud ntshe yuav nqa nyiaj tuaj txhiv yus mas thiaj tau los thiab. Lawv coj yus mus sab Suav teb ces khaws tua dawb xwb ntag las. Ntawm no ces yog Suav teb, ze Suav teb na. Ces puag tim lub qab tsos no kuj zoo nkauj kawg nkaus na yom. Ces muaj xub ntoo, qab zeb du dais, qhov zeb qhov cas qhov tsua, tseem muaj tej khaum zoo nkauj thiab. Thaum twg kuv nce txog puag saud no ces kuv mus thaij cov qab zeb qab tsua chaw lub qhov tsua puag saud ne. Muaj ib qhov tsua loj kawg nkaus zoo nkauj kawg na, nyob rau puag saud. Ces zaum no ces rov qab los mus xwb, los mus tsev xwb. Qw qw puag pem dawm pem tuaj no yom. Ces yog nom xwb kab. Ces nom tuaj mus ua hauj lwm xwb, nom tuaj mus xyuas phiaj zeb los yog mus ua dab tsi. Ces lawv tseem muab ua tau cov zoo kawg thiab yom. Ntawm no lawv tseem thauj ib co tsev liam tuaj pov tseg thiab. No ces rov qab qis cov kev lem lem zoo li qub xwb. Teb chaws no ces lam thaij li no rau nej saib xwb tsis zoo nkauj na. Nej tsis nyiam los txhob thuam thiab os. Yog leej twg nyiam no ces pab txhawb nqa rau kuv thiab ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg uas tseem txhawb nqa rau kuv thiab na yom. Nej pab txhawb nqa kuv thiab, thaum twg muaj tej zoo no ces kuv thaij tuaj ces nej ho xub pom ntej thiab, nej thiaj tau saib yom. Ces lawv tseem qw qw saud tuaj, ntshe yog nom, tsis paub mas xyov peb hais tias nom ne xyov nej puas paub yom. Ces peb hais tias, kuj tsis paub hais nej cov lus thiab. Nej nyob Nplog teb Thaib teb ces tsis paub hais nej cov lus thiab. Ces peb sab Nyab Laj teb no ces hais tias tub ceev xwm ne yom. Tub ceev xwm lawv tuaj mus xyuas teb chaws ces kuj tsis paub hais nej cov lus, lus Nplog lus Thaib ces xyov nej hais li cas. Ces Tsis paub hais los kav liam na yom. Ces kuv hais li ntawd ces ntshe nej yuav tsum nkag siab thiab. Yog no ces rov qab los mus xwb, yuav los mus pw nab ntub na yom. Zaum no ces mus pw tsis tau ces mus kaus maiv ua si xwb. Vim kab me no mas quaj kho siab khuav, yus ces nyob ib leeg kho siab khuav nrog kab noog nyob, vim kab noog muaj txij muaj nkawm es yus yuav quaj kho kho siab. Yus muaj yus txij yus nkawm thiab os. Yus txij yus nkawm nyob tsev lawm ne, ces yus tuaj ua hauj lwm ces yus kho kho siab kawg thiab. Tiam sis yus kuj xav tias muaj txij nkawm no ces kuj tsis kho siab ntau thiab yom. Ces yus twb muaj tus hlub lawm thiab ces yus kuj tsis laj thiab na. Me noog, me noog, cas yuav quaj kho siab luaj. Ces kuv los ntsib nej no xwb yom, los ntsib li no xwb ces mas nyob zoo rau nej txhua tus cov phooj ywg sawv daws na, ua tsaug ntau ntau. Teb chaws ces yus kuj tuaj tsis kam ces yus muaj tsis ntshai thiab. Yog tias tuaj kam kam no ces yus kuj tsis tau ntshai na yom. Ces me noog txhob hem kuv ne. Me noog mas ya plig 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 mas. Teb chaws no ces zoo tuaj ua si kawg thiab na. Tsis muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ne yom. Tsis muaj tib neeg qw qw puag saud tuaj thiab ces lawv qw qw saud no yog Hmoob los yog Yiv los yog Suav ne? Haj yog kuv tsis mus na yom, kuv mus ces ib chim no kuv txog saud ces kuv raug ntes mag kaw thiab ces tsis muaj leej twg tuaj pab tau kuv li. Yog kuv rov qab los ne zoo kawg nkaus na. Mus saud no ces lawv tav tav ces lawv muab yus ntes kaw saud ces tsis muaj leej twg paub ntag ho. Ces lawv ntes kaw saud ntshe yuav nqa nyiaj tuaj txhiv yus mas thiaj tau los thiab. Lawv coj yus mus sab Suav teb ces khaws tua dawb xwb ntag las. Ntawm no ces yog Suav teb, ze Suav teb na. Ces puag tim lub qab tsaus no kuj zoo nkauj kawg nkaus na yom. Ces muaj xub ntoos, qab zeb du dais, qhov zeb qhov cas qhov tsua, tseem muaj tej khaum zoo nkauj thiab. Thaum twg kuv nce txog puag saud no ces kuv mus thaij cov qab zeb qab tsua chaw lub qhov tsua puag saud ne. Muaj ib qhov tsua loj kawg nkaus zoo nkauj kawg na, nyob rau puag saud. Ces zaum no ces rov qab los mus xwb, los mus tsev xwb. Qw qw puag pem dawm pem tuaj no yom. Ntshe yog nom xwb kab. Ntshe nom tuaj mus ua hauj lwm xwb, nom tuaj mus xyuas phiaj zeb los yog mus ua dab tsi. Ces lawv tseem muab ua tau cov zoo kawg thiab yom. Ntawm no lawv tseem thauj ib co tsev liam tuaj pov tseg thiab. No ces rov qab qis cov kev lem lem zoo li qub xwb. Teb chaws no ces lam thaij li no rau nej saib xwb tsis zoo nkauj na. Nej tsis nyiam los txhob thuam thiab os. Yog leej twg nyiam no ces pab txhawb nqa rau kuv thiab, ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg uas tseem txhawb nqa rau kuv thiab na yom. Nej pab txhawb nqa kuv thiab, thaum twg muaj tej zoo no ces kuv thaij tuaj ces nej ho xub pom ntej thiab, nej thiaj tau saib yom. Ces lawv tseem qw qw sov tuaj, tsis yog nom, tsis paub mas xyov peb hais tias nom ne xyov nej puas paub yom. Ces peb hais tias, kuj tsis paub hais nej cov lus thiab. Nej nyob Nplog teb Thaib teb ces tsis paub hais nej cov lus thiab. Ces peb sab Nyab Laj teb no ces hais tias tub ceev xwm ne yom. Tub ceev xwm lawv tuaj mus xyuas teb chaws ces kuj tsis paub hais nej cov lus, lus Nplog lus Thaib ces xyov nej hais li cas. Ces tsis paub hais los kav liam ne yom. Ces kuv hais li ntawd ces ntshe nej yuav tsum nkag siab thiab. Yog no ces rov qab los mus xwb, yuav los mus pw dab ntub ne yom. Ib zaug no ces mus pw tsis tau ces mus kaus maiv ua si xwb. Me kab me no mas quaj kho siab khuav, yus ces nyob ib leeg kho siab khuav nrog kab noog nyob, me kab noog muaj txij muaj nkawm, yus yuav quaj kho kho siab. Yus muaj yus txij yus nkawm thiab os. Yus txij yus nkawm nyob tsev lawm ne, ces yus tuaj ua hauj lwm ces yus kho kho siab kawg thiab. Tiam sis yus kuj xav tias muaj txij nkawm no ces kuj tsis kho siab ntau thiab yom. Ces yus twb muaj tus hlub lawm thiab ces yus kuj tsis laj thiab na. Me noog, me noog, cas yuav quaj kho siab luaj. Ces kuv los ntsib nej no xwb yom, los ntsib li no xwb ces mas nyob zoo rau nej txhua tus cov phooj ywg sawv daws na, ua tsaug ntau ntau. Ces mus txog puag saum lub roob tsua no ces ntshe haj yam yuav zoo nkauj na. Puag saum no na yom, tig rov qab los puag nram no mas ntshe yuav zoo nkauj tas tas li os. Teb chaws mas nyob puag hauv hav xwb na. Nram no ces yog ib lub khw na yom, ces yog ib lub khw nyob rau hauv qab hav hauv no na. Ces ib chim no kuv txog puag tom no ces kuv mam rov qab thaij peb saib na yom, ces nws ho pom thiaj li pom tas thiab. Ces ib zaug no ces nyob no xwb ces nws pom tsis tas na yom. Ces tuaj txog daim lawm thiab na, txog daim mus sab nraud lawm thiab. Tuaj ib leeg xwb ces kho siab kawg. Muaj tus hlub tuaj thiab mas ntshe coj mus puag saum lub roob siab saum no ua si mas ntshe yuav lom zem tshaj. Saum no ces ib lub roob tsua roob zoo roob zeb na yom. Ces ib zaug no ces toom pom yuav tas ne. Kuv txog puag tom ntej zog no ces thiaj pom tas ne yom. Ces koj qw puag tim no tuaj na. Puag tim no tuaj ces lub roob nram no puag nraud ces hav zoov loj xwb os. Puag nram no mus ces tseem muaj zos thiab na. Nram lub dawm no puag hauv ces muaj ib lub zos thiab. Yog puag tim no ces xub zoo loj li loj xwb. Ces yuav tos txoj no ke no rau puag tom no mas thiaj tshwm puag tom ne yom. Ces tsis muaj neeg thaij ces kuv ib leeg xwb ces tsis muaj neeg thaij kuv rau nej saib na. Kuv tham lus no xwb ces ntshe nej tsis tau pom kuv tus kheej tseeb tseeb ne yom. Ces thaum twg muaj phooj ywg nrog kuv ua ke no ces kuv mam kom nws thaij kuv qhia nej yom. Tej zaum ces muaj ib txhia phooj ywg ces peb teb chaws no ces kuj tuaj txog thiab. Muaj ib txhia ces lub teb chaws no ces kuj tuaj tsis tau txog na. Peb lub teb chaws no ces nyob ze ze rau sab Suav teb ne yom. Ces nyob nrog Suav teb xwb ces peb yam pem no ces kuj paub thiab. Cov phooj ywg nej nyob deb nram nej ces ho tsis paub yom. Ces kuv tsuas lam thaij li no rau peb sawv daws saib xwb yom. Txog no ces ob txoj kev tshuam lawm na, ib txoj mus ib tog lawm na yom. Txoj mus pem ces kev av, txoj rov qab vaj no ces, txog no ces nraim thiab. Sib ntawd na, kuv nrog tom ntej no thiab ces kuv mam li tig rov qab mus saib lub khw ib zaug yom. Txoj kev no ces pais puag saud lawm. Tej no lawv cog zaub nyoog ntxuaj siab xwb. Txoj kev no ces tig rov qab los mus puag tim no lawm. Tim ntawd los mus sov puag nraud. Ces tuaj ib leeg xwb ces xyov puas mus nraud na yom. Ces rov qab nrog kuv mus saib khw na. Nram no ne yom. Sib ntawd saib na. Tim no ne yom. Peb lub zos lub no xwb os. Tiam sis yog tias kuv lub tsev tiag tiag no tsis nyob hauv no thiab na. Hauv no tsuas yog peb lub khw tab laj xwb ne yom. Ces hauv no ces kuj ua tsev ntau kawg na. Ces kuv lub tsev ces nyob puag pem no lawm, hla lub roob puag nraud na. Ces kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv no xwb yom. Ces kuv thiaj li nce tuaj puag saum no thaij saib teb chaws thiaj zoo nkauj na yom. Ces hauv lub zos no ces nws tsis muaj Hmoob na, nws muaj li ob peb tsev xwb os. Ces tseem yiv xwb na yom. Ces yiv tas xwb nyob rau hauv no ne yom. Tiam sis ces ntawm no ces yiv ces thiaj muaj pheej yim nyob rau nws xwb os. Rau qhov txhia chaw mus ces tseem Hmoob tas xwb ces yiv los twb paub hais lus Hmoob yam Hmoob tas xwb. Ces hauv lub zos no ces kuj ua tau cov tsev zoo kawg nkaus na. Txawm nyob toj siab xwb los cov tib neeg lawv kuj khwv khwv ua tau zoo tshaj plaws ib yam hauv nroog nyob thiab na yom. Yog piv hauv nroog los ces hauv nroog nti zoo tshaj, yog nyob rau toj siab ces muab piv ces kuj zoo lawm thiab ne yom. Ces cov tsev los lawv kuj ua zoo kawg nkaus thiab ua peb tshooj thiab ua peb xab lawm na yom. Ces qhov no ces kuj yog ib qho nram tiaj tiaj kawg thiab na, zoo zoo nyob kawg thiab. Lawv ua lub tab laj nyob rau hauv no ces kuj zoo, cov tib neeg kuj tuaj coob kawg nkaus ncig tab laj ua si thiab ne yom. Ces ib sim no ces kuv tuaj yog txog qhov siab na. Puag saum lub roob tsuas saum no ces tseem siab tshaj na yom. Ces xyov kuv puas yuav mus laib thiab na yom. Ces kuv ib leeg xwb ces xyov puas tau luag mus thiab. Ces ntshe yuav rov qab los xyov yuav mus thiab. Yus ib leeg xwb ces muaj tsis tshua tau luag na yom. Ces puag nram no ces yog kuv qhov chaw ua hauj lwm na, kuv qhov chaw hauj lwm ces nyob hauv no, ploj hauv no ne yom. Ces puag tim no ces yog lub tab laj uas peb ncig ncig na. Yus txog hauv no ces kuj tsis zoo nkauj thiab ne yom, tiam sis tuaj txog puag saum no ces saib mus hauv ces ib tiaj tus zoo nkauj kawg uas cov tsev los loj siab siab los tsev ntau kawg nkaus thiab. Yog nyob rau hauv ntses ces kuj tsis pom ho ntau zoo ne yom. Ces cov toj roob ces peb nyob toj siab na, puag pem no mus ces mus puag nraum lub roob no ces kuv lub tsev nyob puag nraum ne yom. Ces kuv tuaj ua hauj lwm hauv no xwb ces kuv thaij ntsis hauv no rau peb saib xwb ne yom. Thaum twg kuv mus tsev no ces kuv khoom no ces kuv mam mus thaij uas peb pem peb zos peb lub tsev chaw nyob, mam thaij cov uas mus rau Suav teb os, cov kev tiaj tus zoo nkauj nyob rau Suav teb los muaj, peb nyob pem los kuj muaj chaw zoo kawg na, muaj ib tug dej loj kawg nkaus. Ces thaum twg kuv mus txog pem no ces kuv mam thaij nej saib na. Ces hauv no ces muaj tsev kawm ntawv thiab. Yog nce txog puag saum lub roob tsuas siab siab saud mas ntshe haj yam yuav zoo nkauj los mus nrad nawb. Ces kuv mus ib pliag puag saum no yom, txog puag saum no seb zoo li cas ces kuv mam rov qab tig los los yog cas ne. yuav mus txoj twg thiab. Ces rov los mus xwb, ib leeg xwb ces tsis tau luag, ces rov qab los mus xwb. Txoj kev no ces kuj tsis muaj neeg dhau thiab ces yus ib leeg xwb ces muaj tsis txiav thiab, tsis tau luag thiab ces rov qab pais los mus xwb. Ziag no mus pem tsev teem na, ziag no ntshe twb yuav muaj ib teem na. Ces rov los xwb nej, mus txog puag nram no ces kuv mam thaij nej. Txog puag nroog tab laj no yog, tsis yog nroog, tab laj xwb, yuam kev thiab. Txog puag nram tab laj no ces kuv mam mus thaij cov tsev tab laj rau nej saib. Ib zaug no ces los ib leeg xwb. Nej puas tau paub txog ntoo no yom? Txog ntoo no ces peb toj siab ces muaj cov ntoo zoo no na. Ces no ces tom tom neeg os. Ces peb hu ua txhais na. Ces cov no ces yus txiav ces yus kov ces tom khaub khaus yus ib ce li mas, ib ce ua pob noo ntws li xwb. Mas twb tsis muaj neeg kav txiav na yom. Yog kuv ces ho tsis ntshai na yom. Kuv ces kuv txiav ho tsis tom kuv. Yog muaj ib txhia phooj ywg no ces ho tom na. Ib txhia ces nws ho tsis tom, ib txhia nws ho tom. Cov no ces yog cov txhais uas tom tom neeg kiag. Yus kov, yus tsis kov ces nws tsis tom thiab, yog tias yus mus kov kiag txiav kiag no ces thiaj tom yus ne yom. Ces cov no ces muaj tsawg tsawg ne yom. Ces peb nyob toj siab ces kuj muaj ntau ntau ne yom, ces nws tseem muaj cov zaub kig thiab, peb hu tias zaub kig. Cov ntawd ces cov kub kub neeg na, ces tuaj ntawm no ces tsis muaj yom. Yog thaum twg kuv mus pom no ces kuv mam thaij nej saib na. Muaj ib txhia phooj ywg lawv mam tsis paub ne yom. Ces lawv tuaj txog peb teb chaws toj siab no ces lawv tsis paub no ces lawv kov ces kub thiab, kub ces mob kawg nkaus na. Cov nplooj no nrov zoo kawg nkaus. Xav tshuab ib zaj nplooj peb mloog thiab mas yog, tiam sis tuaj ib leeg xwb ces tshuav kav tshuab thiab, kuj tsis paub tshuab nplooj ntau thiab. Tiam sis kuj xav xyaum tshuab ces yus tuaj ib leeg xwb ces yus tshuab tsis tshua tau luag thiab. Tej hav zoov loj loj, hav zoov ntsuab siab li no xwb ntshai muaj dab muaj tsov, muaj poj ntxoog, yus tshuab ntshai thiab. Ces rov qab los xwb ces tsis muaj chaw zoo saib ua si ne yom. Cov nplooj tshuab ces xis kawg, sim tshuab ib qho me xwb na. Tseem muaj ib rau txiv pom ntuj tsaug siab li siab nyob saum no thiab. Ntxim qab kawg mas tiam sis yus ib leeg xwb ces muab tsis tau noj thiab yom. Dai tsag ze puag saud xwb ces peb teb chaws no kuj muaj cov tshuaj zoo kawg nkaus, tiam sis nyob rau cov hav zoov hav tsuag li no xwb. Ncig chaw mus saib nyob thiaj pom no yom. Ces ib zaug no ces rov qab los mus xwb. Muaj ib tug noog yom, noog loj nyob puag hauv no na. Dhia pw hauv, hauv xub zoo. Xub zoo loj kawg. No noog dhia pawg pawg xwb los yus kuj ceeb tas, tau tshee ntshai. Noog mas ua rau yus poob plig tag. Yus ib leeg xwb mas tsis tau luag thiab mas noog tseem nkag txhij txhua txhij txhua ua yus poob plig tas yus ntshai tshaj. Zaum no ces rov qab los pem. Ntawm no ces muaj tej yam txaus ntshai thiab na, yog kuv ib leeg xwb ces kuv tsis piav rau nej mloog na yom. Thaum twg muaj sij hawm no ces kuv nrog cov phooj ywg ob peb leeg tuaj txog puag saum lub roob dawm no ces kuv mam piav rau peb mloog na yom. Ces qhov chaw los kuj txaus ntshai thiab, nyob ze Suav teb ces kuj muaj tsis ntshai ntshai na yom. Yog yus ib leeg xwb ces yus kuj ntshai, yog tias tuaj coob coob no ces yus muab piav tham los los kuj tsis ntshai na yom. Ces tuaj ib leeg xwb ces muaj tsis txiam thiab ces tsuas kam piav txog cov kev txaus ntshai li no. Ces rov los txog puag hauv hav no na, puag tim roob tsuas no puag nraum xwb. Kuv mus puag pem los na, kuv txog puag pem los ces kuv rov qab los mus xwb. Tej xub zaub tim no mas ntxim muaj mab daus ntag. Nyob kuv muaj sij hawm kuv tuaj mus vov cuab mab daus kuv mam thaij rau nej saib. Kuv ces ib tug neeg kev vov hav zoov thiab na, tiam sis tej chaw no ces muaj tsis deb zog, kuv tsis tshua tau luag thiab yom. Ces thaum twg kuv mus txog peb lub roob zeb roob tsuas nyob ze tsev no ces kuv mam thaij thiab kuv vov ces kuv mam thaij nej saib. Ces no ces nqis rov qab los xwb, tsis tau luag, ces rov qab los mus xwb. Ntawm no ces teb chaws txias txias li ces yus tuaj tsis kav ces tsis tau luag na yom.